meriah ukurta erkiteken Tuhanta masu-masu kita kerina. Bas enda kami mabai PR pemerintah. Iarapken kami gelah kita tetap semangat ngikutisa. Jadi, aku selaku mantan Pendeta Mamre untuk meriah ukur bas kesempatan enda. E maka, si pemena, sipuji lebe Tuhan, ndai kita arah Kitab Ende-enden, GBKP nomor 217 ayat 1 ras ayat 2. 217 ayat 1 ras ayat 2. Gundari mari ras kita ertoto guna pengogen Kata Dibata si ibahas kita, sue bahanta i bas minggu enda. Ertoto kita. Bujur Tuhan, ibereNdu kesempaten man kami lako mempelajari KataNdu arah penelaahan Alkitab i bas Mamre GBKP. Tuhan, masu-masu kami, ogeken kami KataNdu, e jadi gegeh kami, Kam pe ngajari kemahenNdu nerangkenca gelah banci iangka kami, ipakeken kami gelah Mamre ersinar i bas kegeluhen pelayaran enda. Ngerana Kam, KataNdu tah rasa lalap seh rasa lalap, kerina kami enggo sikap negehkenca, i bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Senina Mamre si kelengi kami kerina, mari dage sioge ogenta i bas Jesaya 54 ayat 9 seh 10. Jesaya 54 ayat 9 seh 10, ogeken kata enda bagenda nina. Tupung paksa Nuah erpadan Aku nai, ndigan pe lanai Kubahan kelenglengen ndemi doni enda. Genduari erpadan Aku, ndigan pe lanai kam Kutembehi, lanai kam Kuukum, lanai Kurawai. Bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-mundu. Tapi keleng ateKu tetap la miser i bas kam nari. Janah padan dame si Kubahan lalap paguh la mundu-undu. Bage nina Tuhan si engkelengi kam tetap. Endam pengogen guna bahanta sendah alu tema, Keleng ate Dibata la miser i bas kita nari. Enda berorientasi ku bas teologi bencana, uga kita ngidah bencana si lit ras meresponsa. Piga-piga poin si banci kupeseh man kita kerina Mamre, si banci mpegegehi kita, e me kap si pemena. Bahan enda e me ncidahken kerna kekelengen Dibata man bangsana. Enda padan Dibata man bangsana si sangana lit i bas pembuangen i Babel, si cukup ngenanami kiniseran si mberat. Adi bas bahan enda, bas teks e dioge pemena nari, nina kalak enda bali ras diberu si la mupus, susah ras tertindas, em keadaan kiniseran si niadapi bangsa e i pembuangen, bali ras diberu si la mupus. Kuakap enda enggo siangka uga nai Abraham, la nge lit anakna, i bas tradisi kalak Israel, anak adalah desken paneh, harga diri, pewaris. Jadi, adina la lit anak, la mupus, dia adalah dianggap kurang berharga, bagi kira-kira secara garis besarna. Jadi, kata Dibata enda e me padan pemulihen, padan pemulihen bangsa e i bas ngenanami kiniseran si mesangat bagenda i pembuangen, lit padan Tuhan, e me pemulihen nandangi bangsa e, bebas, akan diberkati dengan damai. Enda si pertama. Jadi, uga serasuina iadapina, datang Tuhan, reh Dibata, guna mereken padan pemulihen. Si peduaken, i bas pemulihen enda ndai, Tuhan ngandingken hubungenNa ras bangsana, e desken hubungen perbulangen ras ndehara i bas keluarga enda, banci sioge i bas ayat 6, ayat 5 ras 6 enda. Ayat 5 ras ayat 6. Si nepa kam e me perbulangenndu. Ya. Gelarna e me Tuhan si Mada Kuasa. Dibata si Badia nu Israel em kap kekelengenndu. Enggo jelas idah kita je. Kam desken sekalak ndehara si nguda-nguda, si erceda ate erkiteken itadingken perbulangenndu. Jadi, enda lebe jelas. Tuhan ngandingken hubungenNa ras bangsa e desken hubungen perbulangen ras ndehara i bas keluarga. Nina ndai si selama enda itadingken perbulangenna, itadingkenna bangsana erkiteken dosa-dosa bangsa e. Enda enggo ilegi mulihi, jadi ada pemulihan hubungan bas perjabun, adi ndai sirang, enda mulih ersada, ya. Enda si peduaken, igambarken Tuhan. Peteluken. Jadi, arah gambaren enda, siidah uga kin seharusna kekelengen perbulangen man ndehara, bage me kekelengen Tuhan man bangsana. Jadi, arah cara Dibata nerangken kekelengenNa man bangsa e, arah e enggo ieteh bangsa enda uga belinna kekelengen Tuhan man bangsa e. Bali ras kekelengen perbulangen man ndeharana. Ya, gundari uga kin kekelengen ndehara man perbulangen. Bage pe kekelengen perbulangen man ndehara. Ya, si coba si kaji enda gelah kari terang. Si angkep uga keleng ate Dibata e man banta, bage. I bas hubungen kekelengen perbulangen man ndehara, sada lebe si lit dat kita je adalah lit hubungen emosional. Jadi ate Tuhan ngataken bahwa Tuhan mempunyai hubungan emosional dengan bangsana, bagi kita ras ndeharanta, Mamre ras ndehara. Ada hubungan emosional yang sangat dekat. Jadi Tuhan mau mengatakan, dikataken Dibata man bangsana, maka lit hubungan emosional si dekat, labo lit terdekaten lain ndehara ras perbulangen si tuhuna. Itu yang paling dekat, karena mereka telah dipersatukan Tuhan nina i bas Kejadin 2. Ayat si pertama, banci siidah uga seharusna, keharusan, ideal kekelengen perbulangen man Ndehara. Peduaken sidah kita i bas kekelengen perbulangen man Ndehara. Kita man Ndeharanta sidah rusur me kin. Lit kinirsada endesken sada kula. Ya, jadi endesken sada kula, dua enggo jadi sada. Bage, i bas Kejadin 2 ayat 28, 19 ras 28, dua ia enggo sada. Kejadin 2 me kin. Jadi, adi enggo sada bagi daging enda, bagi dagingku e enggo sada, tentu lit kersadan kerina ring-ring e. Lanai mungkin dipisah dagingku enda. Adi dibagi dua, maka aku akan terbelah dan mati. Hubungen kinirsadan sada kula e. Berarti adi Ndehara erceda ate bagi gambarken bagi kalak Israel i Babel, e berarti sama dengan perbulangenna pe rikut menderita. Jadi dikataken Tuhan, "Aku perbulangen, kam Ndehara," e berarti kiniseran kalak enda itu kan kiniseranna ka. Kiniseran perbulangen, sebab ia enggo sada kula. Coba, kula enda kap itaka, aku itaka, cerat, aku akan mati. Em nggambarken kekelengen Dibata e, berarti semenderitana bangsa e i pembuangen. Adi ndai enda lebih berorientasi ninta bas bencana. Sebagaimana mbue bencana si idah kita, melala penderitaan, adi menderita kita, maka kita selaku sada kula ras Tuhan, adi suami istri maka sada kula, maka Tuhan pe merasaken penderitaan e. E maka, i bas padan si mbaru, surat-surat Paulus ikatakenna, Efesus, maka hubungan suami istri e bali ras hubungan Kristus ras jemaat. O kam ndehara, mehamatlah man perbulangenndu, bagi kam mehamat man Tuhan. Bage pe perbulangen, kelengi ndeharandu, bagi Kristus pe ngkelengi perpulungen. Jadi, identikken e adalah menggambarkan hubungan Kristus dengan jemaat. Uga kin Kristus ras jemaat lit kekelengen ras pengorbanen, me idahndu si idah uga Kristus nggit mate i kayu persilang demi penyelamaten kita, demi kita perpulungen gelah kita menjadi milik Kristus, milik Kristus e perpulungen kap. Rela ia mengorbanken dirina i kayu persilang seh mate demi kekelengenna man perpulungen. Bage pe kekelengen perbulangen man ndehara e igambarken. Si peteluken i bas hubungan suami istri, ntah pe perbulangen ndehara, lit kesetiaan. Jadi lit kesetiaan, sabar, dan sebagainya. Em si idah kita secara garis besar, uga kin gambarken kekelengen perbulangen man ndehara, i bas ia perjabun, mungkin bas sada kula. Mbuktikenca maka payo nge padan enda ndai, enda padan kekelengenku man bandu, nina Tuhan man kalak enda, bali ras perbulangen man ndehara, dan bage. Ibuktikenna padan enda benar, kam ikataken saja la lit pembuktian, agak sulit ya. Guna membuktiken padan enda benar, em, i bas ogenda enggo isingetken nina, ya, tupung paksa Nuah erpadan aku nai, ndigan pe lanai kubahan kelenglengen demi doni enda. E maka genduari erpadan aku, ndigan pe lanai kam kutembehi, lanai kam kuukum. Nina, aminna gia, oke, aminna gia, bicara gia, uruk-uruk ngundu-undu, tapi keleng ateku tetap la miser i bas kam nari. Deleng-deleng gia miser, uruk-uruk ngundu-undu. Kekelengenku, padanku, padan dame, padan kekelengen la miser i bas bangsa e nari. Em tema enda, maka temanta, keleng ate Dibata la miser i bas kita nari. Jadi, gia ngundu-undu uruk-uruk, deleng kumeter dan apapun yang terjadi dalam kehidupan enda, nina Tuhan membuktiken maka padan kekelengen ndai bali ras sekalak perbapan man ndehara, sekalak perbulangen man ndehara. Kai pe jadi me, sebab enggo sada kula ninta ndai me bage. Kai pe jadi, labo banci belah kula enda. Apapun persoalan, sabab dibelah kula enda pasti kita mate. Kita enggo sada kula bikin. Enda me si ikataken aja em diogeken. E maka pas Bagi rusur ikataken i bas kalak erjabu, kematen ngenca nirangkenca. Jadi kematen ngenca nirangkenca i bas kalak erjabu. Tapi bas konteks Tuhan Jesus, enggo me talu kematen. Jadi bas Paskah masih ndai kena, enggo me talu kematen. Jadi kesirangen hanya kematen. Bas Kristus lanai kematen, sebab enggo italuken Tuhan kematen. Berarti e ngataken bahwa kekelengen Dibata ndai, padan Dibata ngkelengi manusia ndai, desken erbulang man ndehara, lanai lit kesirangen. Sebab lanai bo lit kematen bas Tuhan, sebab enggo keke bas si mate nari e ndai. Jadi, adi bage, genduari, uga dage kita menilai, kam kita perlu menilai dan merespon bencana sue ras tujuan PA-nta enda. So, enda da kam bagaimana kita melihat bencana secara teologi. Da kam adi bencana banci gambarken, adi i bas bahan PJJ-ta gelumbang, badai kehidupan, ombak kehidupan, angin kehidupan. Uga kita menilai, uga penilaianta adi lit bencana, umpama lit Gunung Sinabung, banjir, banjir bandang, ya, ntah kai gia tsunami. Uga kita menilai si e, gelah ula salah kaprah, ula kari melala kalak salah menilai, kerina erkiteken dosa jelma ras sebagainya, banyaklah. Tapi kita harus berdasar kata Dibata. Uga kita menilai. Adi i bas PJJ ntah la situhuna enggo jelas minggu enda ndai, ya. Yesus ajar-ajar nangkih perahu lako ku seberang Danu Galilea, e maka reh angin meter, badai, gelumbang, nderpa perahu Yesus ras ajar-ajarNa. Em si igelari bencana. Jadi ada badai, badai ndai bencana, sebab engkai maka badai ndai bencana? Erkiteken terjadi bencana, badai yang hebat, ya. Murid-murid Tuhan si pada waktu ndai sieteh nge Petrus dan teman-temanna, e adalah mantan-mantan para nelayan, berarti jago renang. E pe la ietehna nari tumburen biarna maka teguh. Ma berarti ngeri nge badai e. Seorang ahli di bidang itu udah takut luar biasa. Enda ya. Jadi sinen arah si e, labo lit kekurangan bas perahu ndai, labo lit kekurangan ras ajar-ajar, justru ajar-ajar Yesus. Kenapa ada badai kalau seperti itu? Berarti badai ndai dah kam labo perban lit salah bas perahu, labo lit salah bas bur. Lang, itu adalah bencana alam. I je Yesus ras ia. Aku kondingken bage. Sada perahu nge ia ras Yesus pada sewaktu enda, sada perahu. Adi dunia politik enda, kita sada perahu ras nina enda kam. Sada perahu nge ia ras Yesus, tapi ada bencana. Jadi banci kita ras Yesus e, bencana pasti jadi kehidupan enda, maka nina bas kuan-kuanna, geluh enda ermasap-masap, geluh enda kentisik, bali ras nurung katawari pe banci kena jala, perik kena siding. Ayam-ayam geluh kiniseran nge ngenca. Berarti ada bencana. Bencana alam ada, ya. Tapi adina lit umpamana erkiteken perbahanen, makana banjir karena penebangan pohon, ya udah enggo tambah bage saja. Tapi ula kari siakap, ketika kita satu perahu dengan Yesus, tak ada bencana. Justru terjadi. Tapi engkai maka siidah bas perahu ndai Yesus banci tunduh dengan damai? Artinya banci bagenda dalam bahasa, kok Yesus bisa damai dalam badai? Sementara ajar-ajarNa si hampir sebagian besar adalah ahli laut, sebab mereka adalah mantan-mantan nelayan. Banci mbiar kocar-kacir la teralang. Luar biasa. Yesus bisa damai dalam badai. Ajar-ajar yang walaupun ahli kelautan, karena dia mantan nelayan, mbiar la teralang. Kai maka banci enda? Enda kuakap si man pelajaran sue bahanta enda. Gelah siidah kari, uga kin kekelengen Tuhan e, gia lit bencana, bencana e adalah bencana alam. Ya, siidah kita. Si pertama lebe, ya, bagi ndai ikataken, maka hubungenta ras Jesus, adina ndai bas konteks enda ndai ikataken Jesaya, bali min bagi pasangan suami istri, perbulangen ras ndehara. E maka, adi Jadi hubungenta bali ras suami istri, perbulangen ndehara nandangi Tuhan, tentu kita enda pe tek man bana sebagai perbulangen, ndehara tek man bana sebagai perbulangen, adi bage kita igambarkenna. Maka ia me si mada kuasa e, perbulangenta me si mada kuasa e bage kira-kira, kita harus tek man bana. Labo mungkin bas sejarah kehidupen enda, labo mungkin adi sada dua e, labo banci ikategoriken ku je ya. Adi kataken labo mungkin berarti labo menilai sada dua secara umum. Labo mungkin perbulangen meneken ndeharana. Kita Mamre kerina, labo kak lit bage. Mana ada perbulangen meneken ndehara, kalak e bila si meneken mekin. Adi lit sada dua bage, enda kam labo banci kategorikan. Ya. Nina i bas Pustaka, i bas Matius 7 ayat 9 seh 11. Sejahat-jahatna sekalak bapa, labo iberekenna batu adi ipindo anakna roti. Sejahat-jahatna si garis bawahi, sejahat-jahatna. Bage pe, mereken nipe adi ipindona nurung. Apalagi ka Bapandu si ni Surga. E nina Yesus, sejahat-jahatnya orang pun tidak melakukan hal yang demikian terhadap anak-anaknya. Adi dalam konteks keluarga suami istri, labo, uga pe jahatna perbulangen, labo mungkin iberekenna si la mehuli man ndeharana, apalagi Dibata. Gelah sidat. E maka, erkiteken si e, kita pe harus siap ndalanken pedah Dibata e i bas kegeluhenta, tek man bana. Adi bas konteks pelayaran ndai nina Yesus man kalak enda, guna menangani persoalan ndai, sebab ingetina Yesus, "La kin kam kutera, mate pe kita," nina. Nina Yesus man bana bage, "Ja kin kinitekenndu?" Berarti menangani bencana, persoalan, badai kehidupan hanya dengan iman. Sebab sada perahu nge kita rasa, sada kapal nge kita rasa Yesus. Kenapa tidak percaya? Ketika melihat murid-murid Yesus, "Kai nge dia e, ise nge dia ia, banci patuh angin badai man bana," nina, berarti selama enda pe terbatas kal pengertianna nandangi kuasa Dibata. La kal seh je jengkal-jengkalna akapna, maka kita pe harus percaya nandangi kuasa Dibata si ngataken ia perbulangen, kita ndehara. Terakhir, kai visi misinta adi bage kin, kin? Ya. Kita enda nina ndai, e mekapken ndehara, ia perbulangen. Berarti enggo sada, ma bage? Suami istri me sada. Berarti adi sada, kai gia si ban tan, kai gia si ban nahe, kai gia si ban ndehara, kai gia si ban perbulangen, juru man kula e sada, berarti juru Dibata, juru man manusia. E maka alu pemahaman si bagenda, kita enggo sada kula ras ia si nggambarken dirina perbulangen. Gelah ula ia juru kita memperpanjangen tanganna i doni enda guna nehken kekelengen e. Sebab adi la sisehken kita pe juru, ia pe juru, sebab kita enda igambarken bagi hubungan suami istri sada kula. Jadi senina Mamre kerina si kelengi kami, enda dahinta. Maka marilah sicidahken Tuhanta, sicidahken kekelengenna, adi ia nina ndai bas tema, maka keleng ate Dibata la miser i bas kita nari, maka enggo tetap ukurta, e maka adi lit bencana, ntah pe gelombang kehidupan, ntah pe lit bas temanta, kita harus ncidahken kekelengenta guna radu ras, mpegegehi, nampati, sebab engkai, adi sikelengi temanta si kena bencana, kita ndai enggo sada kula ras ia, berarti kan sama dengan Dibata enggo ngkelengi ia. Bage, jadi kita adalah perpanjangan tanganna. Enda me si ateku, si piga-piga hal pokok si banci kubagiken man kita Mamre kerina, gelah lebih memahami uga bencana, ras uga kita terlibat, ya, berkarya, berbuat selaku kita adalah pasangan Tuhan. Jadi kita enda kudat pasangan Tuhan, apa yang kita lakukan, maka itu yang dilakukan Tuhan kepada mereka. Jadi jangan biarkan mereka tidak ditolong oleh Tuhan, sebab Tuhan itu ada di dalam dirimu. Bage kira-kira, Tuhan masu-masu ras kita ertoto. Enda me kataNdu enggo idengkehken kami, Tuhan, Mamre GBKP. Tuhan masu-masusa, gelah turah ketedehen ate si mbages dingen kepentaren si pusuh kami metedeh, guna ndalankenca, memahamisa, ngidah kekelengenndu e luar biasa bas diri kami, bali hubungen perbulangen ndehara. Maka kami pe la banci lang harus nampati kalak si kena bencana. Sebab Kam bas kami, alu kami turun tangan, e berarti Tuhan turun tangan. Tuhan masu-masusa. Gelah ngasup kami bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Jadi, Mamre kerina si kelengi kami, mari sisehken pengataken bujurta man Tuhan, sebab bage belinna kekelengenNa man banta, arah ngendeken ende-endenta, i bas nomor 177 ayat 1 ras ayat 2 kari siendeken. Senina Mamre si kelengi Tuhan, gundari seh kita ku bas pertoton persembahen ras doa syafaat. Mari ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. Tuhan si Mada Kuasa, bujur ning kami, enggo banci seh kami persembahen kami man Kam. Tuhan masu-masusa, bere hikmat man kami, gelah mere enda inilai kami sebagai kehamaten si mbelin bas kami, sebab kerina si lit bas kami rehna bas Kam nari. Pasu-pasu melala rejeki kami, gelah lumbar kami nehken persembahen man Tuhan guna pelayan tengah-tengah Mamre kami. Masu-masu Mamre GBKP kerina, BPP Mamre, pengurus klasis, pengurus runggun, sektor, sehat-sehat ia kerina, ras keluarga, nande, anak-anak. Terlebih bas masa-masa Covid bagenda gelah ula kena dikena pe ula mempan Tuhan, e arapen kami. Iendesken kami man bandu saja. Terlebih i bas melala badai kehidupan si alami kami, bencana si adapi kami, gelah iangka kami, maka kami tetap i ja ipakeNdu selaku wakilNdu, sebab Tuhan nggambarken kami sada ras Kam bagi sekalak perbulang ndehara. Kehadiran kami guna mengatasisa em keterlibatan Tuhan. E maka kerina Mamre GBKP adi lit bencana, badai kehidupan ras kai saja pe nggit nampati temanna sada si debanna. Terlebih bas jabuna, iendesken kami i bas gelar Tuhan. Jadilah enda kerina mulai genduari nari bas kerina dampar kehidupan kegeluhen Mamre enda. janah khusus satgas-satgas kerina si lit bas GBKP, baik tingkat pusat seh runggun, i bas ngatasi bencana enda gelah tetap semangat, manusia ia adalah wakil Tuhan. Terlebih bas konteks genduari bencana si mbelin si hadapi dunia, pandemi COVID enda. I Tanah Karo, Gunung Sinabung si rusur erupsi. Banjir si deban Indonesia enda ras dunia enda. Sampati Tuhan. Ban maka arah kejadin enda semakin terinspirasi kami, semakin berbenah kami, semakin menyadari kami, semakin mengandalkan kiniteken bagi ajar-ajar seharusna mengandalkan iman. Gelah badai damai, badai gelumbang banci jadi damai. Hidup damai di dalam badai, bage min kehidupan kami enda selaku Mamre. Jadi kai gia badai kegeluhen bas diri kami, bas keluarga kami, anak jabu kami, bas kuta kami, negara kami, dengan iman, maka kami akan menjadikan jadi damai em harapen kami. Iendesken kami me kerina kegeluhen kami man Kam, kegeluhen bangsa kami, pemerintah kami, kegeluhen gereja kami. Tuhan masu-masusa, gelah banci kerina erguna sebagai perwakilan Tuhan, ncidahken kekelengen, nandangi persoalan-persoalan tah badai kegeluhen si lit dunia enda. Tuhan nyempurnaken pertoton enda, sebab tek kami langa pe belas kami metehndu keadaan kecibal kami, keadaan kecibal gerejandu, keadaan kecibal negara dunia enda. Tuhan nyempurnaken banci ka idalani kami aktivitas kami. Adi lit kurangen kami alemi Tuhan, enda pertoton syafaat kami. Isehken kami bas gelar Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami ertoto ninta dage radu ras kerina. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia, amin. Rehlah min kinirajanNdu, seh peratenNdu i bas dunia enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup suar si enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi ulangilah kami beru si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Njuah-njuah man kerina Mamre, ja pe kam ringan, aku selaku mantan pendeta Mamre GBKP, tetap menopang kam bas toto, sehat-sehat kam kerina, janah di Medan kam, kami tugas gundari i Runggun, Pasar Empat, Padang Bulan, Selayang Dua, singgah kam rumahta kerina, ialo-alo kami alu meriah ukur, terpuji Tuhan. Shalom.